Шупашкар хулин тӗп сыватмӑшӗн тавралӑхне юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. Тӗллеве пурнӑҫа кӗртме хыснаран 10 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Мӗн тума палӑртнӑ ҫак кӗмӗлпе? Ӗҫсене хӑҫан тытӑнӗҫ? Ҫакна эпир вырӑна ҫитсе пӗлтӗмӗр. Ленин урамӗнчи 47-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ сыватмӑшӑн картишне уйрӑммӑн чикӗлемен. Юнашар вырнаҫнӑ предприятисенче ӗҫлекенсем те, ытти автомашина хуҫисем те пӗрмаях кунтан иртсе ҫӳреҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫулсем ванса пӗтнӗ те. Паллах, пациентсем кӑмӑлсӑр. Шӑтӑк-путӑк урлӑ ҫӳренӗрен час-часах транспорт ванать теҫҫӗ вӗсем. Питӗ япӑх ҫулӗ. Кун пек ҫул ниҫта та ҫук пуль ӗнтӗ. Кунта ҫак территоринче кӑна пуль. Сыватмӑша килекен автомашина хуҫисем пӗлтернӗ тӑрӑх час-часах машина валли вырӑн тупас тесе хӑшкӑлма тивет. Сыватмӑш ӗҫченӗсем шӑтӑк-путӑка хӑйсен вӑйӗпе пӗрре мар сапланӑ, анчах та юсав нумайлӑха чӑтайман. Ҫавӑнпа халӗ кунти тавралӑха тӗпрен ҫӗнетме палӑртнӑ. Ҫак укҫапа ӗнтӗ эпир асфальтнӑй покрытине ылмаштарас тетпӗр, бордюрсене ылмаштаратпӑр, ҫак лестничный маршсене улӑштаратпӑр ӗнтӗ. Хапха туса уйрӑм кӗрсе ҫӳремелли тӑвас тетпӗр. Ҫавӑн пекех кайран вара шлагбаум лартса хурас тесе шутлатпӑр. Мӗн тумаллине палӑртнӑ, укҫине уйӑрса панӑ. Аукцион ирттерсе подрядчика палӑртсан ӗҫсене ҫӗртме уйӑхӗнчен пуҫласа авӑн уйӑхӗччен туса пӗтермелле. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев.